Berbagai upaya pengendalian terus dilakukan, salah satunya melalui pelaksanaan vaksinasi COVID-19. Vaksin COVID-19 bermanfaat untuk memberi perlindungan agar masyarakat tidak tertular atau sakit berat akibat COVID-19 dengan cara menimbulkan atau menstimulasi kekebalan spesifik dalam tubuh dengan pemberian vaksin. Namun, setelah pemberian vaksin COVID-19, dapat terjadi reaksi dengan gejala yang hampir sama dengan reaksi pemberian vaksin lainnya. Antara lain, satu, reaksi lokal seperti nyeri, kemerahan, bengkak pada tempat suntikan. Dua, reaksi sistemik seperti demam, nyeri otot seluruh tubuh, nyeri sendi, badan lemah, mual, dan sakit kepala. Untuk mengantisipasi reaksi serius, peserta vaksinasi diminta menunggu 15 menit setelah vaksinasi sebelum meninggalkan lokasi vaksinasi. Reaksi yang terjadi setelah vaksinasi disebut dengan kejadian ikutan pasca imunisasi atau KIPI. Biasanya bersifat sementara dan umumnya ringan. Dan apa yang harus dilakukan apabila reaksi terjadi ketika penerima vaksin sudah di rumah? Maka lakukan langkah-langkah berikut. Jika terjadi nyeri, bengkak, atau kemerahan di tempat suntikan, kompres dengan air dingin. Jika terjadi demam, kompres atau mandi dengan air hangat, perbanyak minum air putih, dan istirahat. Jika diperlukan, minum obat sesuai anjuran. Laporkan semua reaksi atau keluhan yang dialami setelah vaksinasi ke petugas kesehatan melalui kontak yang ada di kartu vaksinasi. Jika reaksi berlanjut atau memberat, segera kunjungi fasilitas pelayanan kesehatan terdekat. Tolong sampaikan pesan kami, para tenaga kesehatan yang selalu ingin memberikan pelayanan terbaik untuk Ibu dan Bapak, yang selalu berjuang untuk menyehatkan Indonesia. Namun, kami tetap ingin Bapak Ibu menyampaikan pesan ini bahwa tanpa kerjasama Ibu dan Bapak, kami bukan apa-apa dan kami bukan siapa-siapa. Oleh karena itu, terima kasih untuk partisipasinya dan terima kasih untuk kerjasamanya. Tolong sampaikan pesan kami kepada lingkungan sekitar. Salam melayani, kami siap melayani Ibu dan Bapak sekalian. Ayo vaksinasi COVID-19. Vaksin yang digunakan aman dan berkualitas. Shalom, mejuah-juah. Perpulungen si dikelindingi Tuhan si i rumah, bage pe i gereja, ntah i ja pe kita si ngikuti channel YouTube GBKP Cengkareng, si mengikuti ibadah minggu enda. Meriah ukurta jumpa kita i bas kita mperbadiken Tuhan, janah minggu enda emkap Minggu Permata. I bas temanta emkap nguda jadi pemimpin. Senina ras turang, i bas kita ngikuti bage pe garis besar pelayanan GBKP si enggo mencanangken generasi muda menjadi berkat. Gereja hadir untuk mendukung generasi mudanta. E makana seh pagi sura-suranta, makana anak si nguda jadi pemimpin. Ngerana soal pemimpin, emkap keteladanan kegeluhen i bas ngalaken kerina perbeben geluh, janah menang i bas ngelawan kerina kuasa-kuasa kegelapen. Gelah tetap generasi mudanta jadi berkat tengah-tengah gereja Tuhan. Siangkat pujian, Ku Diberi Kuasa dari Raja Mulia. Ku diberi kuasa. Ku diberi kuasa dari Raja Mulia, menaklukkan musuh di bawah kaki. Kupakai. Kupakai kuasa dari Raja Mulia. Bila Allah ada bersamaku, siapa jadi lawanku? Ku diberi kuasa. Sungguh besar Kau Tuhanku, Engkau perisai hidupku. Ku berdiri dengan iman, iman dalam Yesus Tuhan. Kau yang memberi kemenangan, ku bersorak merayakan. Terpujilah Engkau Raja segala raja. Musik puji Tuhan. Tepuk tangan kita kerina. Sinter kita kerina bas ingan masing-masing. Tepuk tangan, meriah ukur tengah suara enda. Sebab Dibata mereken kuasa man banta i bas ngelawan kerina kuasa-kuasa kegelapan. Ku diberi kuasa dari Raja Mulia. Diberi kuasa dari Raja Mulia. Menaklukkan di bawah kakiku. Di bawah kaki. Kupakai kuasa. Kupakai kuasa dari Raja Mulia. Bila Allah ada bersamaku, siapa jadi lawanku? Sikataken sungguh besar. Sungguh besar Kau Tuhanku, Engkau perisai hidupku. Ku berdiri dengan iman, iman dalam Yesus Tuhan. Kau yang memberi kemenangan, ku bersorak merayakan. Terpujilah Engkau Raja segala raja. Sekali nari, sungguh besar Kau Tuhanku. Sungguh besar Kau Tuhanku, Engkau perisai hidupku. Ku berdiri dengan iman, iman dalam Yesus Tuhan. Kau yang memberi kemenangan, ku bersorak merayakan. Terpujilah Engkau Raja. Terpujilah. Terpujilah Engkau Raja. Sekali lagi, terpujilah Engkau Raja segala raja. Terpujilah Engkau Raja segala raja. Bapak, Ibu, Saudara, mari kita mempersilahkan Tuhan untuk menyelidiki hati kita. Mari kita tanya diri kita, apakah kita sudah mengasihi Yesus? Yesus sudah lebih dahulu mengasihi kita. Untuk sebagai respon kita, mari selidiki hati kita, persilakan Allah untuk berotoritas di dalam hati kita, sehingga kita dapat menyenangkan hati Tuhan. Mari kita siapkan hati kita untuk masuki liturgi ibadah pada pagi hari ini. Selidiki aku, lihat hatiku. kulihat hatiku. Apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus, Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagi-Mu. Sekali lagi kita katakan, selidiki aku. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus, Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagi-Mu. Telah kulihat, telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Musik muji Tuhan. Bapak, Ibu, Saudara, seperti syair lagu pujian yang sudah kita senandungkan pada pagi hari ini, kita melihat kebaikan Tuhan dalam kehidupan kita. Sampai hari ini, kita masih diizinkan untuk menikmati kehidupan. Dan hari ini, kita diberi kesempatan untuk mengucap syukur atas kebaikan Tuhan lewat ibadah kita, lewat pujian kita, lewat firman yang akan kita dengarkan pada pagi hari ini. Tak pernah habis kasih Tuhan dalam kehidupan kita. Mari kita berjuang supaya ketika Tuhan datang memanggil kita, kita ada bersama Bapa kita di sorga. Kita tidak tereliminasi, tetapi kita akan diangkat bersama Tuhan. Mari jaga hati kita, kita silahkan Allah bekerja, berotoritas dalam kehidupan kita. Selidiki aku, lihat hatiku. Kita angkat kembali pujian ini. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihi-Mu? Ye, Kau yang Maha Tahu, Kau yang Maha Tahu dan menilai. Tak ada yang tersembunyi, tak ada yang tersembunyi. Telah kulihat kebaikan-Mu, Tuhan. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidup. Ku berjuang sampai akhirnya. Ku berjuang sampai akhirnya. Kau dapati aku tetap setia. Sekali lagi, telah kulihat kebaikan-Mu, Tuhan. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya. Kau dapati aku tetap setia. Ku berjuang. Ku berjuang sampai akhirnya. Kau dapati aku tetap setia. Kau dapati aku tetap setia. Turang ras senina, i bas Tuhanta Yesus Kristus, salam generasi muda, salam tangguh man banta kerina. Mejuah-juah ras selamat wari Minggu, jumpa ka kita mulihi i bas kebaktin Minggu GBKP Cengkareng secara live streaming. Mari dage sidengkehken lebe momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Runggun enggo ngaloken persembahen i bas perpulungen nari, baik perpuluhen, ucapen syukur, kerja rani, bage pe janji iman. Bujur ikataken kami man bandu kerina si enggo nehken persembahen, ras Dibata si masu-masu kam kerina, bage pe ertambah-tambahna rejekindu. Berita koinonia, kari berngi secara Zoom ibenaken i bas jam 19 WIB, ilakoken PA Permorimar Saitun. Pembimbing Pendeta Jackson Barus, e makana iarapken asa dacina kerina kita ikut muat bagin janah linkna kari ngenca dung kebaktin enda segera i-share panitia. Berita PWG, enggo sialoken surat i bas BPMR GBKP Pasar Empat Selayang Dua, Medan, Klasis Pembangunan Medan Deli Tua, perihal numpang ngawan ntah pe katekisasi man anak kekelengenta si tergelar Deni Alpito Ginting, tempat tanggal lahir Medan, tanggal 30 Maret 2003, si peduaken Rika Laura beru Ginting, tempat tanggal lahir Medan, 21 Januari tahun 2000. Duana anak kekelengenta enda ipupus Prijer Ginting, enda sebagai bapa, ras Konita beru Sebayang sebagai nande, si terdaftar sebagai anggota Jemaat GBKP Pasar Empat Selayang Dua, Medan, Klasis Pembangunan Medan Deli Tua. E maka i bas kesempaten enda, imomoken man banta jemaat, maka duana anak kekelengenta enda enggo ijadwalken mulai erlajar ngawan i bas wari Sabtu, tanggal 18 September 2021, seh minggu kedua Desember 2021. Berita diakonia, berita ceda ate, enggo idilo Dibata orang tua, nande Yuna Rana Sinuraya, ntah pe Iting Desranda Sinuraya, enda sektor Pilipi. I bas hari Jumat, tanggal 10 September 2021, i rumah Batu Ceper. Acara adatna i bas wari Sabtu, tanggal 11 September 2021, i rumah duka Sintanala Tangerang, janah jenazah ibaba ku Medan wari enda wari Minggu. Ertoto kita gelah kerina keluarga megegeh ras pedas terapul, janah kerina acara ras perdalinen mulih ku Medan banci erdalan alu mehuli. Berita sakit, anak kekelengenta Karara beru Pandia, gundari irawat i Rumah Sakit Suyoto Bintaro, sitotoken gelah anakta enda pe lampas pulih kesehatenna. Bage pe si paksa enda pemulihen kesehaten, emkap Nande Junake Ginting, sektor Jerusalem, Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, sektor Pilipi, Sambat Surbakti, sektor Tesalonika, bage pe naras Bapa Ripel Ginting, sektor Jerusalem. Mari kita topang dalam doa, gelah kerina proses perawaten ras pemulihen kesehaten kekelengenta enda banci erdalan alu mehuli ras lampas madan Tuhan si masu-masu. Bage pe ikataken kami selamat ulang tahun kelahiren, bage pe ulang tahun perjabun Man bandu kerina turang senina kami si merayakenca, Dibata si masu-masu kam kerina, ertambah-tambahna keriahen ukur man bandu sekalak-sekalak bage pe ku tengah-tengah jabundu. Turang ras senina, i bas gelar Yesus Kristus, minggu enda e me Minggu Permata, si ngingetken kita maka anak permata e me rudang-rudang gerejanta. Permata GBKP jadi perkakas i bas tan Tuhan, guna nehi sura-surana i tengah-tengah doni enda. Sendah merayaken hari ulang tahun Permata GBKP si 73 tahunken, tepatna tanggal 12 September 1948. Permata jadi kemegahen man orang tua, gereja, bage pe bangsa ras negara enda. E maka Permata arus ncidahken tugas ras tanggung jawabna i bas ndalani kegeluhenna. Perpulungen alu mehamat ipindoken kami radu ras kita tedis, janah rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 278, bait sada bage pe peteluken. Kudahi rumah persembahen, segelah aku jumpa Tuhan. Man Ia sumbul keriahen, obrena bangku kesangapen. Ersada me anakndu kerina, bas kiniteken tetap pagu. Bage biak anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. Begikenlah kata Dibata, en kap si nerangi geluhta. Jadikenlah wari-warinta persembahenta e man baNa. Ersada me anakndu kerina, bas kiniteken tetap pagu. Bage biak anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. Sibengketi votum ras salam. I bas gelar Dibata Bapa si nepa doni ras isina kerina. I bas gelar Tuhan Yesus si ngkeleng ate man doni enda. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu-negu kegeluhen anak-anakNa. Meriahlah ukurta ngidah kemulian Dibata i bas geluhta, janah sicidahken kemulian e i bas kegeluhen si tep-tep wari. Damelah sikerajangenta si reh ndahi Tuhan. Amin. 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 Invokasio ibuat i bas Daniel 1 ayat 4a. Kalak si ipilih e harus mejile rupana pentar kal, mbages pemetehna, pedas nangkap pelajaren, janah la lit sitik pe man pandangen i bas kulana, gelah banci ia atan erdahin i bas istana Raja Aspenas, arus ngajari kalak ndai ngoge ras nuratken cakap Babilon. Senina ras turang, mari sipuji Dibata i bas Kitab Ende-endenta nomor 302, siendeken bait 1, 2 ras 3. Inget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu keguluten. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kita kin ersembah man Dibatanta si mejin, si enggo mereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Marilah kerina sipuji Dibata, janah sipeteruk ka pe ukurta. Alu bage sidat sura-suraNa, kai si mehuli ras ngena ateNa. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Perpulungen, kundul kam kerina. Seh kita ku bas responsoria bagin si pemena. Dibata erkeleng ate man anak-anak si nguda, i jenda kari lit bagin Permata ras perpulungen. turah daging, lawanlah tetap, jadilah kam talu, tambah gegehndu. Sura-sura jahat, simbaklah tetap, ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap pagu, iberena kita menang, menahang ras senang. Tadingken si jahat, olangi dosa, ukurndu meciho, la ercinengga. Pake kebenaren, geluh bas terang, ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap pagu, iberena kita menang, menahang ras senang. Seh kita ku bas responsoria bagin si peduaken. Kinata kegeluhen rudang-rudang gereja, enda pake lit bagin Permata ras Perpulungen. Pustaka Si Badia naksiken maka, Dibata make nterem anak singuda jadi nabi, bage pe rasul. Jadi teman erdahin mpekena-kena doni enda. Kuga nge genduari kecibal geluh anak singuda i bas kegeluhen gerejanta? Sibengketi paksa teneng. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal kami kurang pentar, nggeluh i bas pendilondu selaku rudang-rudang gereja. Megati kami persenangken diri kami saja, la kami ngasup nulak pengajuk doni enda. Tuhan, alemi min kami. O Tuhanku, alemi min, salah dosangku, alemi min. Dibata engkuhi kegeluhen gereja alu makeken anak Permata selaku rudang-rudang gerejana. Tapi melala rudang-rudang e melus erkiteken kurang sikap cibalna ras si pekena-kenasa. Ngaku kami, o Tuhan, megati kami kurang ngergaken anak kami, rudang-rudang gerejandu. Lenga kami ngasup megiken sora pusuhna. Kurang denga kami erlajar i bas ngajari ras mendukung ia. O Tuhan, alemi min kami. O Tuhanku, alemi min, salah dosangku, alemi Genduari sialoi responsori enda alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 345, siendeken bait 1 ras bait 2. Enggo kami sikap ndengkeh kataNdu, Tuhan, ngeranalah. Enggo kami sikap megi kataNdu, Tuhan, ngeranalah. Sehken kataNdu man kami min arah kemahenNdu. Sehken pedahNdu man kami min arah kemahenNdu. Merincuh kami ndengkeh kataNdu, Tuhan, ngeranalah. Man tendang kami bas kegeluhen, Tuhan, ngeranalah. Sehken kataNdu man kami min arah kemahenNdu. Sehken pedahNdu man kami min arah kemahenNdu. Mari sibegiken pujian kolase i bas Moria nari. Aku Begikenlah ajar nande bapandu, makana jore geluhndu sesura-surandu. O anakku si kukelengi, ula lupaken kata Dibata. O anakku, buah perangku, selah pagi sura-surandu. Tutusi sekolandu, ernalem kam man Dibata, kelengi orang tuandu, o anakku. Tutusi pendahinndu, ernalem kam man Dibata, kelengi orang tuandu, o anakku. Kelengi orang tuandu, o anakku. Selamat ulang tahun man anak kami Permata ke-73 tahun. Permata menjadi berkat. Bujur, i bas pujian Kolase Moria, bage pe bujur ban pemusikna. Seh kita ku bas nehken Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Kitap Perbahanen Rasul-Rasul 21, ayat 7 seh ku ayat 9. I Tirus erlayar kami ku Ptolemais, idahi kami senina-senina si sada kiniteken, janah i je kami sada wari. Pepagina berkat ka kami, janah seh kami i Kesarea. I Kesarea bengket kami ku rumah Pilipus. Dahin Pilipus meritaken Berita Si Mehuli. Ia me salah sada i bas si pitu kalak si enggo ipilih i Jerusalem. I rumahna me kami kesilang. Lit empat kalak anak Pilipus si nguda-nguda, si enggo biasa ernubuat. Si barendam pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekensa i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Perpulungen si nikelengi Tuhan, ope denga sialoken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Dibata kami si erkeleng ate man kami, si ngarak-ngarak kegeluhen kami, terlebih malem ate kami erkiteken wari enda i bas kebaktin Minggu kami. Kami mperingeti ulang tahun anak-anak si nguda i tengah-tengah gerejandu GBKP, si jadi rudang-rudang i tengah gereja, i tengah jabu bage pe masyarakat, anak-anak kami Permata. Tuhan, enggo sikap kami guna ngaloken katandu. Mari Bapa pasu-pasu kemahenndu i bas nehken katandu. Pasu-pasu kerina anak-anakndu si ndengkehkenca. Gelah tuhu-tuhu katandu enda jadi pergegeh, jadi gelemen kami, terkhusus anak kami Permata, i bas kegeluhen enda, semaka kami banci jadi pancur keleng ateNdu. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan, enda kami ras pertoton kami. Aloken kami kataNdu, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si ialoken kita i bas minggu enda, minggu peduaken bulan pesiwaken tahun 2021, janah enggo bengket kita ku minggu si 15-ken kenca Trinitatis, ras minggu enda i tengah-tengah gerejanta GBKP ibere gelar Minggu Permata. Kata Dibata si ialoken kita ibuat i bas padan si ndekah nari, e me i bas kitab Josua, Josua bindu 1 ayat 5 seh 9. Josua bindu 1 ayat 5 seh 9, ogeken kami man banta, bagenda Kata Dibata. O Josua, ise pe la ngasup naluken kam kidekah kam nggeluh. Aku ras kam bagi Aku enggo ras Musa. Aku tetap ras kam, la ndigan pe kam Kutadingken. Tetaplah ukurndu janah teklah, sabap kam kap si mimpin bangsa enda guna ndatken taneh si enggo Kupadanken man nini-ninina. Tetaplah ukurndu, teklah. Janah inget, ikutken kerina undang-undang si ibereken suruh-suruhenKu Musa man bandu. Sada bagin pe ula lupaken, maka ku japa pe kam lawes jadi bagi sura-surandu. Bage pe ula kam lupa maka kitab undang-undang e arus tetap rusur iogeken i bas kebaktinndu. Pelajarilah e suari ras berngi, janah arus iperdiatekenndu maka kerina si tersurat i je ipatuhindu. Alu bage, la bancilah kam sangap janah seh sura-surandu. Inget, maka enggo Kuperentahken man bandu gelah tetap ukurndu ras tek. Ula kam mbiar, ula aru atendu, sabap Aku Tuhan Dibatandu, tetap ras kam ku japa pe kam lawes. Enda me Kata Dibata si ialoken kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan, subuk kam kekelengen Tuhan si ngikuti kebaktin enda i rumah, ntah pe bas inganndu sekalak-sekalak, bage pe kita si hadir i bas ruang gereja enda, kita si ngelai i bas kebaktin wari enda, mejuah-juah man banta kerina, salam damai sejahtera man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, menurut kita, kai kira-kira godaan terbesar atau musuh terbesar dari seorang pelari jarak jauh atau pelari maraton yang harus menempuh jarak kurang lebih 42 kilometer? Ya, godaan terbesar adalah dirinya sendiri. E maka, adi pelari jarak jauh atau pelari maraton, dia tidak hanya membutuhkan kecepatan. Dia harus juga menjaga daya tahan tubuhnya, memiliki endurance. Karena semakin mendekati garis finish, justru di situ lebih lagi terasa ngalah nai, latih nai. Dan kalau tidak tetap hati, bisa aja berhenti di tengah jalan. Adi la kin tetap ukur, banci la seh ku garis finish. Akap kami salah sada kunci keberhasilan ganda putri bulu tangkis Indonesia. Kita tahu ya, Greysia Polii ras Apriyani Rahayu si meraih medali emas i ajang Olimpiade Tokyo 2020, salah sadana keteguhan hati, ketetapan ukur. Bayangkenndu min, i tengah tekanan dan harapan besar bangsa Indonesia, adi la tetap ukurna coba. Nggirgir ia. Pasti tidak konsentrasi. Pasti tidak fokus. Mukul e pe mungkin banci tah kuja-kujalah kabangna bola e. Bisa nyangkut, bisa keluar, dan konsekuensinya poin di pihak lawan. E maka minggu enda perpulungen si nikelengi Tuhan, tetapkanlah ukurndu, teklah kam, kuatkan dan teguhkanlah hatimu, telu kali iulih-ulihi Tuhan i bas bahan khotbahta. Ras enda merupakan tema besar dari kitab Josua bindu 1. Tema besar kitab Josua bindu 1, tetaplah ukurndu, teklah. Labo saja erkiteken iulihi Dibata man Josua telu kali, tapi pe kalimat enda enggo ipeseh Josua man, ipeseh ku Josua oleh Musa, sanga Musa nehken kena akhir pelayanenna man bangsa Israel. Enda banci sinen i bas kitab Ulangen bindu 31, i ja ipeseh Musa man bangsa Israel. Nina Musa bagenda, "Aku la bengket ku taneh perpadanen." Bayangkenndu min. Nandangi bangsa e nyebrang guna seh ku taneh si ipadanken Tuhan, tiba-tiba Musa kataken, "Aku la bengket. La ipeatanken Dibata aku bengket ku taneh si ijanjiken." Tentu saja enda me mpeturah kebimbangen, kearu aten bangsa Israel. Muncul pertanyaan, "Ise nge si ngasup gantiken Musa mimpin kami?" Diperhitungkan lebih kurang 2 juta si akan menyeberang. Pasti muncul begitu. Siapakah yang sanggup menggantikan Musa memimpin bangsa Israel masuk ke tanah perjanjian? Nah, i bas situasi si bage rupana, nina Musa man bangsa Israel, bagi suratken i bas Ulangen 31 ayat 6, "Tetapkenlah ukurndu janah teklah. Ula kam mbiar man bana." Maksudna man bangsa si enggo tading i taneh perpadanen, taneh Kanaan. "Tuhan Dibatandu kap si ngarak-ngarak kam. La kam juru ibahanNa ras la kam itadingkenNa. Kuatkan dan teguhkanlah hatimu. Janganlah takut, jangan gemetar karena mereka, sebab Tuhan Allahmu, Dialah yang berjalan menyertai engkau." Kenca Musa ngerana man bangsa Israel, idilo Musa si Josua ras nina man Josua i lebe-lebe bangsa Israel, Ulangen bindu 31 ayat 8, ayat 7 ras 8, hampir sama. "Tetapkenlah ukurndu janah teklah. Kam me si mabai bangsa enda guna ndatken negeri si ipadanken Tuhan man nini-ninina. Tuhan kap si mabai kam ras si nemani kam. La kam juru ibahanNa, la kam itadingkenNa. E maka, ula bene ukurndu, ula mbiar." Persis sama. Perpulungen kekelengen Tuhan, Josua sendiri bukan orang baru bagi bangsa Israel. Sebagai penerus Musa, Josua enggo pernah ikut i bas erperang antara bangsa Israel ngelawan kalak Amalek. Keluaran 17. Bage pe Josua menjadi salah sada dari 12 mata-mata si ikirim Musa ku taneh Kanaan, Bilangen 13. Ras si teras-ras. Dari 12 mata-mata e, dua ngenca mendukung Musa untuk tetap maju, untuk merebut tanah Kanaan. Josua ras Kaleb. Josua pe muncul sebagai asisten Musa ketika Musa nangkih ku Gunung Sinai ngaloken 10 pedah Dibata. Keluaran 24 ras Keluaran 32. Jadi banci ikataken berproses setuhuna Josua enda, enggo iproses guna nggantiken Musa mimpin bangsa Israel memasuki tanah perpadanen. Amin pe bage perpulungen kekelengen Tuhan, tentu la mesukah ya, nggantiken kepemimpinan Musa si enggo 40 tahun mimpin bangsa Israel. Bayangkenndu min, adi kam i bas posisi Josua, Musa yang berkarisma, Musa yang banci ikataken sanggup memimpin sebuah bangsa yang terkenal dengan tegar tengku, si megati jungut-jungut erkiteken kesusahan si ialaken. Orang seperti itu yang harus digantikan Josua. Selaku manusia, tentu Josua memiliki banyak keraguan. Wajar ya. Bisa jadi keraguan itu dalam tiga hal. Yang pertama, bangsa Israel sendiri masih ragu sama Josua. Bisa nggak ini? Masih muda soalnya. Keraguan yang kedua dalam diri Josua sendiri. Apa aku sanggup ya? Dan keraguan yang ketiga, uga nge kari ku pudi wari enda? Bagaimananya masa depan kami ini? Masa depan kami melawan bangsa yang telah tinggal di Kanaan. Karena sudah ada perintah yang berat untuk merebut kota Jeriko. Dan fatalnya, 10 mata-mata si isuruh Josua ngatakenca, "E labo kita ngasup. Kuta e iani kalak si mbelin bestang dagingna. Diiani orang-orang para raksasa." Sama persis kata 10 pengintai ketika disuruh Musa 12 pengintai ke Kanaan. Banci bayangken tuh, keraguan yang manusiawi. Dalam kondisi seperti itu, firman Allah menyapa Yosua, "Kuatkan dan teguhkan hatimu." Sungguh relevan, kan? Sangat pas. Telu kali, ayat 6, ayat 7, ayat 9. Pesan si pemena i bas ayat 6, adi siperdiateken, "Tetapkanlah ukurndu janah teklah, kuatkan dan teguhkanlah hatimu." Ini berhubungan untuk menenangkan hati Josua. Mendamaikan ketidakpastian dalam diri Josua. Dengan ayat 6 Tuhan mau katakan bahwa Tuhan si memilih Josua. Enda berkaitan ras ayat 5. "O Josua, ise pe la ngasup naluken kam kidekah kam nggeluh. Aku ras kam bagi Aku enggo ras Musa. Aku tetap ras kam, la ndigan pe kam Kutadingken." Keraguan pertama teratasi. Rasa tidak mampu dalam diri Josua. Bagaimana aku bisa menggantikan Musa? Tuhan sendiri hadir dan katakan, "O Josua, ise pe la ngasup naluken kam kidekah kam nggeluh. Aku ras kam." Firman Tuhan ini sungguh meyakinkan Josua bahwa dialah yang dipimpin, dialah yang dipilih oleh Tuhan memimpin bangsa Israel. Perpulungen kekelengen Tuhan, sapaan Tuhan kepada Josua e pe genduari ipeseh man banta. Menyapa kita saat ini. Allah pe milih kita. Allah mpeatanken kita jadi anak-anakNa. Subuk kam Saitun, Moria, Mamre, Permata, KKR. Terkhusus minggu enda minggu Permata. Allah menyapa kam seperti Allah menyapa Josua. Engkai maka bage ning kami? Efesus 2 ayat 10. Tinepa Dibata kap kita i bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita. Guna kai? Guna ndahiken dahin-dahin si mehuli si enggo leben irencanaken gelah sidahiken e. Karena kita ini buatan Allah, diciptakan dalam Kristus Yesus untuk melakukan pekerjaan baik yang dipersiapkan Allah. Jadi ise pe kita, subuk Saitun, Moria, Mamre, Permata, bage pe KKR, kita enda tinepa Dibata. Kita ini buatan Allah. Si jadiken Tuhan guna jadi pancur keleng ate Tuhan. Tinepa Dibata atau buatan Allah dalam bahasa aslinya itu poiema, yang bila dalam bahasa Inggris diterjemahkan masterpiece. Siapa pun kita yang hadir saat ini, dalam ibadah kita, kita masterpiece-nya Dibata. Amin. Berbentuk apa pun, apakah hitam, putih, pendek, tinggi, mancung, pesek, masterpiece Dibata. Kita ini diciptakan luar biasa. Ini menunjukkan bahwa setiap manusia yang diciptakan Tuhan itu unik. Itu makanya man bandu anak-anak kami Permata. Dengan tema muda menjadi pemimpin. Hati-hati kam memutuskan apa yang kam lihat di sosial media. Karena setahu kami, kalau kita mau lihat TikTok itu, kita bisa putuskan konten apa yang akan kita lihat. Kita bisa putuskan siapa yang kita ikuti, yang kita follow di sosial media, baik Instagram. Ula kari, ciptaken Tuhan kita gendek, mbiring, pesek. Tiap wari nendu i TikTok kalak si ia langsing, sedangkan kam langsung. Tiap wari nendu idungna mancung, kam mancung ke dalam. Uga terjadi. Insecure kan? Ise si motu? Muda menjadi pemimpin, bisa memutuskan konten apa yang bisa kubuat, kulihat. Untuk bisa masterpiece yang Tuhan jadikan dalam hidupku itu nyata. E maka ula salah memutuskan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, adi suruh kita memilih, gelar si apai nge si pilih kita? Judas Iskariot atau Mahlon? Banci pastiken kami pasti si pilih Mahlon, ma bage. Amin pe mungkin labo kerina kita nandai Mahlon. Kita si bas gereja enda si tandai Mahlon. Mahlon Ginting si tandai, ma bage, Mahlon Sembiring si tandai, oke lah. Labo dalih, lenga si tandai, kari kupetandaken ise Mahlon. Tapi daripada memilih Judas Iskariot, ya madin Mahlon, amin pe lenga si tandan. Kari me banci kita si tandan. Kenapa kita langsung menolak Judas Iskariot? Karena dia pengkhianat. Kita nggak suka berteman dengan pengkhianat. Perpulungen kekelengen Tuhan. Situhuna erti Judas dalam bahasa Yunani e me, "Terpujilah Tuhan." Wow, luar biasa kan? Yudas itu dalam bahasa Yunani "Terpujilah Tuhan", sedangkan Iskariot itu menunjukkan dari mana asalnya, yaitu dari Keriot, sebuah kota di Judea. Nama yang indah, sayang sekali, tidak dibarengi dengan sikap hidup yang indah. Arti nama "Terpujilah Tuhan", tetapi Judas mengkhianati Tuhan. Sedangkan Mahlon, Mahlon enda pupusna Elimelek ras Naomi, si jadi perbulangen Rut. Sieteh kai ertina Mahlon? Artinya sakit-sakitan atau berpenyakitan. E maka ula padah, sentabi kal adi lit gelarta Mahlon ya, minta maaf kal. Adi enggo bas Tuhan lanai bo sakit-sakiten, ma bage? Tapi bas buku si oge kami Mahlon e adi bas bahasa Ibrani artinya sakit-sakitan. Adi lit kari ngawan perpulungen gelarna Mahlon, mari radu ras sitotoken, lanai ka kari kam banci medem pe. Tapi enda enggo ngatakenca, anak-anak kami Permata. Begitu indah nama diberikan man anak si nguda i tengah-tengah gerejanta GBKP. Permata, bukan imitasi. Adi la me banci persadan anak si nguda GBKP imitasi. Waduh, nggak keren banget ya. Ini permata. Adi permata, di mana pun dia berada, di lumpur sekalipun, dia tetap permata. Benar nggak? Nilai, kadar nilainya tidak berkurang, dia tetap menjadi permata. E maka man bandu anak kami Permata, gelah ula kam bagi Judas Iskariot, mehuli gelar e tapi perbahanen ncedai. Bagi nina Tuhan man Josua, "Tetaplah ukurndu janah teklah. Kuatkan dan teguhkanlah hatimu." Kam dipilih Tuhan untuk menjadi saluran berkat, bukan sumber bencana atau sumber masalah. Sebagai orang Kristen, kita itu pengikut Kristus. Bukan sebatas penganut agama tertentu. Enda perlu jelasken kami. Adi ngaku kita kalak Kristen, kita pengikut Kristus. Adi pengikut Kristus berarti kita berada di belakang Kristus. Pengikut si bujur, si taat, adi ku kawes Kristus, ia ku kawes. Adi ku kemuhen Kristus, ia ku kemuhen. Pengikut si mesera, pengikut si la terajarken, ku kawes nina Kristus, ia ku kemuhen. Jadi kita bukan hanya penganut agama tertentu yang memegang teguh rumusan-rumusan dogma, tapi kita melakukannya. Nah, adi sinen kepemimpinan Kristus, kepemimpinan Yesus bersifat God oriented. Orientasinya melakukan kehendak Allah. Bisa kita lihat di Johanes 4 ayat 34. Jenari nina Jesus, "PanganKu e me kap ngikutken peraten si nuruh Aku, dingen ndungi dahin si berekenNa man bangKu." God oriented. Karena God oriented, sebagai implikasinya, motivasi kepemimpinan Yesus bersifat others oriented. Artinya tertuju, terarah kepada orang lain. Karena seluruh dunia dan segenap umat manusia, itulah orientasi kasih Allah. Kita ingat ya, Johanes 3 ayat 16. Kentisik nari Natal biasana adi ayat hafalan salah sada enda. Johanes 3 ayat 16. Sabap bagi pengkelengi Dibata, kalak Kristen, mela bagi. Sebab bagi pengkelengi Dibata, doni enda. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini. E maka nina Tuhan, hukum yang terutama di Matius 22, kelengi Tuhan Dibatandu asa ukurndu lit, kasihi Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, segenap jiwamu. Itu hukum yang pertama dan yang terutama, dan hukum kedua yang sama dengan itu, kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kita tahu legenda samurai. Legenda kehebatan samurai terletak pada akar katanya. Samurai berarti melayani sepenuh hati. Dengan memegang akar kata makna samurai, kita bisa lihat bagaimana majunya Jepang saat ini. Dengan memegang makna samurai melayani dengan sepenuh hati. Ketika gempa terjadi di Jepang, mereka harus antri menunggu giliran menerima air bersih. Apa yang dilakukan? Mereka tidak saling serobot. Makna samurai begitu melekat mendarah daging, melayani dengan sepenuh hati. Waktu Asian Games di Indonesia, Palembang, mungkin pernah idahndu uga wisatawan Jepang memungut sampah di venue-venue olahraga, melayani dengan sepenuh hati. Bukan hanya berpikir, "Ini bukan negaraku, maka suka-sukaku." Tapi karena aku melayani dengan sepenuh hati, di mana aku ada sampah, aku akan bersihkan. Penungkunenna. Bagaimana dengan kita sebagai pengikut Kristus? Bagaimana kam anak-anak kami Permata? Apakah kita masih bertanggung jawab ngelakoken kai si enggo ilakoken Tuhanta Yesus Kristus? Apakah dapat dipercayai? Memiliki prinsip kejujuran, peduli kepada sesama, menjaga kebersihan. Lit pe sampah, amin pe la sampahta, karena aku pengikut Kristus bawa kebaikan. Kita ambil sampah itu dan kita tidak sembarangan buang sampah. Megati lit mobilna Fortuner, mobilna Alphard, tapi sembarangan buka buang sampah. Mobilna ngenca Alphard, tapi perukurenna lang. Sebagai pengikut Kristus, apakah kita tidak mementingkan diri sendiri? Tidak berpikir yang penting gua happy. Mau orang lain menderita, emangnya gua pikirin. Kasus kejadian di Kemang, ketika level 3 menurun, apa yang terjadi? Mereka nggak pikirkan yang lain. Akhirnya ditutup kan? Terkadang kita nggak peduli sama orang lain. Uangku kok, bajuku kok. Nah, enda jadi perenungen man bandu anak kami Permata. Mari radu ras kari sidiskusikan. Terkadang sangat lelah kam mengikuti salah satu persinget adi ku gereja GBKP sangana onsite ma bage. Iarapken adi anakta Permata peruisna perdiateken, mbera-mbera bas Cengkareng e pe bage. Tapi nenak ku gereja si deban, itu nggak dipersoalkan. Lalu itu menjadi pikiran. Merasakan, "Aduh, kenapa ya susah banget di GBKP? Baju aja dipikirin, baju aja dikepoin. Rese ah. Mendingan ke gereja orang itu." Anak kami Permata, kam jadi permata di GBKP. Bukan semata-mata karena papa mamandu anggota GBKP. Ketika kam jadi permata, ketika kam belajar ngawan dan menyatakan, dengan kam mengaku iman percaya sangana kam isidi, itu kam mau katakan, "Dengan kesadaranku dan dengan keyakinanku, aku memilih Tuhan Yesus jadi Tuhan dan Juru Selamatku." Karena keyakinanndu itu, maka kam menjadi anggota gereja bukan karena suka-sukandu, tapi karena dorongan untuk menyatakan kasih Tuhan. E maka kurang kal tepat adi lit kita ngatakenca, "Kai kin si enggo ibahan gereja man bangku?" Salah. Karena kita menjadi anggota gereja bukan karena hebat kita. Kita menjadi anggota gereja mewujud nyatakan iman percaya kita. Karena kasih Allah kepadaku, maka aku memberikan kasih-Nya itu dalam persekutuan sebuah gereja. E maka subuk serayan Tuhan bage pe jemaat sama-sama subjek pelayanan. Sama-sama orang yang menerima keselamatan Tuhan. E maka radu ras kita sitatang-tatangen, radu ras kita rukur termasuk kam Permata. Bagaimana cinta kasih Tuhan itu tetap nyata di tengah-tengah gereja Tuhan. Itu pegangan kita. Bukan apa yang sudah kudapat, kam sudah dapat. Kalau kam berpikir, "Kai enggo kudat, kenca aku jadi anggota GBKP Cengkareng," berarti kam mengabaikan keselamatan yang sudah kam dapat. E dasarta jadi anggota i tengah gereja. Karena tek aku Dibata keleng ate, maka kubereken diringku guna ncidahken keleng ate e man sapih-sapihku. Di tengah-tengah kehidupan yang penuh dengan kelicikan, akal bulus, pementingan diri sendiri, apakah Permata tetap menjadi orang yang bisa dipercaya? Kam di kamar sendiri dengan HP-ndu, apakah kam bisa menjadi orang yang dipercaya? Bahwa apa yang kam lihat, apa yang kam dengar, apa yang kam baca, kam bisa pertanggungjawabkan. Itu berkenan kepada Tuhan. Mampukah dan mau kita menyatakan tidak pada narkoba, tidak pada seks bebas? Anak kami Permata, labo ngasup nande bapandu ngawasi kam bagi CCTV 24 jam. Tapi sebagai permata yang sudah merasakan kasih Tuhan, menjadi pemimpin ketika dia mampu memimpin dirinya, menguasai dirinya. Ketika kam bisa putuskan tidak pada seks bebas, tidak pada pornografi, tidak pada, nah, sekarang kan sering pakai video call. Tidak pada video call mesum. Kam lakukan itu bukan karena takut papa mamandu. Kam lakukan itu karena kam merasakan kehangatan cinta yang menyelamatkan kam. Sehingga kam tidak mau tubuhndu kam pergunakan sesuka-sukandu. Karena tubuh ini bait Allah untuk hormat kemuliaan Tuhan. Berkata tidak pada judi. Man banta orang tua pe bagelah. Berkata tidak pada mabuk-mabukan, berkata tidak pada perselingkuhan. Jadi tantangan man banta. Adakah anak-anak Permata GBKP Runggun Cengkareng bisa dipercaya? Diberi tanggung jawab melakukan lebih sungguh lagi. Dan rindu untuk mengambil bagian. Anak kami, ketika ada tugas tanggung jawab ibereken man bandu, ula tulak. Karena itu kesempatan kam melatih diri menjadi seorang pemimpin. Dan itu tidak akan kam dapatkan di bangku kuliah. Itu ilmu kehidupan. Adi lit talentandu dalam bidang multimedia, bergabung di multimedia. Adi lit talentandu di dalam bernyanyi dan musik, bergabung. Berikan. Jangan simpan sendiri. Aku adi la kin cocok temanku, la ku banci. La kita banci berkembang bage. Kecuali lit negaranta sendiri ate-ateta. Mungkin pernah sibegi cerita enda, ijinken kami guna nurikenca jadi perenungen man banta. Di depan gerbang surga banyak manusia yang mengantri untuk diadili oleh Tuhan. Sambil mengantri, manusia yang baru pertama kali ke depan gerbang surga itu pun takjub. Kenapa? Dia melihat di tembok gerbang surga terdapat jam dan label negara-negara di seluruh dunia. Tapi ada yang aneh. Dari jam tersebut, setiap negara mempunyai kecepatan putaran yang berbeda dengan jam negara lainnya. E maka sekalak kalak Filipina nungkun man malaikat, "Malaikat, kenapa toh kok jamnya beda-beda muternya?" Lalu malaikat ngatakenca, "Oh, kecepatan putaran jam itu berdasarkan tingkat korupsi negara Anda. Semakin cepat berarti semakin besar tingkat korupsi di negara Anda." Oh, e maka si kalak Filipina ngatakenca, "Oh, payo. Terberita negara kami negara korupsi, payo, meter kal putaran jamna. Thailand pe bage. Wah, ternyata negara kami juga, pantas negara kami miskin." Reh kalak Singapura tertawa ia, "Hahaha, tengok deh negara gue. Lihat itu slow sekali kan putaran jamnya. Karena di negara kami itu bersih, tidak ada korupsi." Reh kalak Indonesia, ya, uga kira-kira. Nungkun ia man malaikat, "Filipina lit i je, Singapura lit, Thailand lit je igantungken. Kenapa Indonesia nggak ada ya?" Lalu malaikat katakan, "Maaf, Bapak dari mana?" "Oh, saya dari negara Indonesia." "Oh, maaf Pak atas ketidaksopanan kami. Coba lihat ke sebelah sana, sebelah kanan kami. Jam negara Bapak kami pakai sebagai kipas angin." Nah, bayangkan. Wah, adi enggo sebagai kipas angin, tingkat korupsinya. Tapi gundari lanai. Adakah Permata bisa dipercaya untuk tidak korupsi, mengurangi putaran jam itu? Tetapken ras teguhken hatindu. Kam saat ini nggak tahu kami apakah sudah belajar tatap muka. Tapi kalau kam belajar masih pakai Zoom, bekerja masih pakai Zoom, apakah kam bisa dipercaya Permata kami? Off cam pun kam, kam tutus erlajar. La kam tunduh, la kam main game. Itu latihan. Nggak gampang memang, tapi tetapken ukurndu, kuatkanlah dan teguhkan. Uga carana, Pendeta? Ayat 7. Ayat 7 ngatakenca, "Kuatkan dan teguhkanlah hatimu, janah inget," kai nina? Ayat 7, "Ikutken kerina undang-undang si ibereken suruh-suruhenku. Ula kam lupa ngogesa. Ula kam lupa nehkenca i bas kebaktinndu. Pelajari e suari ras berngi." Hanya itu pegangan kita di tengah kehidupan yang carut-marut ini. Yosua diminta untuk sungguh-sungguh mendasarkan hidupnya hanya kepada firman Tuhan. Demikian kita juga. Bagem kam Permata kami, adi atendu jadi pemimpin, andalkan Tuhan. Lit sada cerita ncidahken, mungkin enggo pernah ogendu. Kita mungkin telah membaca atau mendengar kisah Aldi Novel Adilang. Remaja usia 19 tahun asal Manado, Sulawesi Utara, yang selamat setelah 49 hari terapung di perairan Samudra Pasifik. 49 hari. Tepatnya dekat perairan Guam dari tanggal 14 Juli sampai 31 Agustus 2018. Menariknya, anak kami Permata ras perpulungen si nikelengi Tuhan. Menurut kesaksian Aldi, selama terapung di lautan lepas yang ia ingat adalah Tuhan dan kedua orang tuanya. Ia berdoa terus kepada Tuhan minta diselamatkan agar bisa bertemu kembali dengan kedua orang tuanya di rumah. Nina Aldi, setiap ada pikiran putus asa, kata Aldi, ia membaca terus Alkitab dan bernyanyi lagu-lagu rohani. Dan itu yang membuat Aldi mengurungkan niatnya untuk bunuh diri. Aldi membaca Alkitab sampai habis selama 49 hari, terapung di lautan lepas Samudra Pasifik. Anak kami Permata ras perpulungen si nikelengi Tuhan. Firman Tuhan buat Aldi tidak jadi bunuh diri. Alkitab yang berisi firman Tuhan menjadi pengharapan kala rasa putus asa sudah membuncah dan bahwa Aldi semakin percaya kepada kekuatan Tuhan. Em arapen kami, Permata kami. Kam harus kuat. Kam harus punya keteguhan hati. Banyak tantangan, banyak persoalan. Uga nge kari masa depanku? Pegang ayat 9. Inget maka enggo kuperentahken man bandu, gelah tetap ukurndu ras tek, ula kam mbiar. Ula aru atendu, sabap Aku Tuhan Dibatandu tetap ras kam, ku japa pe kam lawes. E gelem anak kami. Metedeh kal ate kami kam banci jadi generasi penerus i tengah-tengah kegeluhenta. Persoalan tidak akan habis-habisnya. Tapi pegang janji Tuhan. Oge kari Daniel 3 ayat 15 seh 25 anak kami Permata ras kita. Sadrakh, Mesak, Abednego. Sekilas ate kami ngatakenca bahwa Nebukadnesar membuat patung. Dan setiap orang harus menyembah patung itu. Ayat 16 luar biasa. Siapa yang tidak menyembah patung itu akan dibuang ke dalam perapian yang menyala-nyala. Anak kami Permata. Uga nina Sadrakh, Mesak, Abednego, "Tidak ada gunanya kami memberi jawab kepada tuanku dalam hal ini. Jika Allah kami yang kami puja sanggup melepaskan kami, maka Ia akan melepaskan kami dari perapian yang menyala-nyala itu dan dari dalam tanganmu, ya Raja. Tetapi seandainya tidak, hendaklah tuanku mengetahui, ya Raja, bahwa kami tidak akan memuja dewa tuanku dan tidak akan menyembah patung emas yang tuanku dirikan. Sekalipun kami mati, kami mau mati daripada kami selingkuhi iman percaya kami kepada Tuhan." Bisa Permata kami. Bisa seperti Sadrakh, Mesak, Abednego. Lalu apa yang terjadi? Mereka dibuang ke dalam perapian yang menyala-nyala. Yang luar biasa. Terkejutlah Raja Nebukadnesar lalu bangun dengan segera. Berkatalah ia kepada para menterinya, "Bukankah tiga orang yang telah kita campakkan dengan terikat ke dalam api itu?" Jawab mereka kepada raja, "Benar, ya Raja." Ayat 25, katanya, "Tetapi ada empat orang kulihat berjalan-jalan dengan bebas di tengah-tengah api itu. Mereka tidak terluka, dan yang keempat itu rupanya seperti anak dewa." Permata kami, masalah pasti ada. Tapi Tuhan berjanji, Dia menyertai, menguatkan, meneguhkan. E maka teguhkanlah hatindu, tetapkanlah imanndu, beri diri menjadi saluran berkat Tuhan, jadi pancur keleng ate Dibata. Kam rudang-rudang, tahu rudang-rudang ya Permata ya? Bunga ya, bunga yang harum. Di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah gereja, dan di tengah masyarakat. Doa dan harapan kami, masa muda kalian menjadi berkat. Kalian menjadi pemimpin di tengah muda kalian. Jangan bilang, "Aduh, sekarang have fun lah pendeta, nantilah itu," terlambat. Yesus Permata loh. Umurnya 30 kan melayani sampai 33 tahun. Jeremia, Permata. Daniel, Sadrakh, Mesak, Abednego, Permata. Di tengah-tengah pandemi saat ini kita lihat banyak orang yang punya hati baik. Ada aplikasi kitabisa.com, aplikasi donor darah Red Blood, aplikasi sampah Go Clean Recycle, aplikasi donasi buku. Mari Permata, jangan tunggu nanti. Sekarang, bertindaklah, lakukanlah. Kam berencana mau melakukan bansos ya, bakti sosial, pikirkan baik-baik agar melalui baksos ini nama Tuhan dimuliakan. Buktikan kualitas imanndu dari kualitas hidupmu. Kam bukan orang sembarangan. Itu maka jangan jadikan dirindu jadi sembarangan. Dibata si masu-masu kita, man banta orang tua, Saitun, Mamre, Moria, mari kita sitotoken anakta, sitatang-tatangen kita, siajar-ajaren kita, semaka anakta banci jadi pancur keleng ate Dibata. Amin, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, malem kal ate kami, meriah ukur kami ngaloken kataNdu. Sabap Kam Dibata kami, si petetap ukur kami, si ngkawali kami, si ngarak-ngarak kami. Terkhusus man anak kami si nguda denga Permata. I bas masa mudanya yang penuh dengan cita-cita dan keinginan. Pertolongan Tuhan nyata. Semaka anak kami tehna apa yang dia mau dan bagaimana dia mewujudnyatakan kerinduan dia itu, cita-cita dia itu. Semaka anak kami banci jadi pancur keleng ate Tuhan. Ajari kami Tuhan, pengasup kami. Gelah tetap ngasup kami, menguatkan hati kami, meneguhkan iman kami untuk berjalan bersama Tuhan, sehingga kami menjadi saluran berkat Tuhan. Terpuji termulia gelarNdu, Tuhan, enda kami ras pertoton kami. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, enggo sialoken Kata Dibata, mari sirespon Kata Dibata enda alu radu ras kita ngakuken kinitekenta. Ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la sibar kuasaNa, jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Sepaksana kita neken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta, i bas kita neken persembahen pengataken bujurta, ibuat i bas Bilangen 18 ayat 19. Kubereken man bandu ras man anak-anakndu si dilaki ras man anak-anakndu si diberu, i bas kerina paksa-paksa si reh enda pemere si khusus, si ipersembahken bangsa Israel man bangKu. Enda me sada perpadanen si la banci iobah-obah, si enggo Kubahan ras kam, bage pe ras kesusurenndu. Iherta ngendesken persembahen, mari sipuji Tuhan, arah Kitab Ende-endenta nomor 445, bait si pemena. Sipepulung me persembahenta, siendesken dage man Dibata. Tanda meriah ukur ban pasu-pasuna, si simpar berena man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, em pengataken bujurta, tempa Dibata. Sepaksana sipenangki pertoton persembahen ras syafaatta, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Dibata kami, si erkeleng ate man kami. Tuhan, enggo pepulung kami persembahen pengataken bujur kami. AlokenNdu persembahen kami enda, Tuhan, bagi bo si merim si ngena ateNdu. Ajari gerejaNdu makekenca gelah reh tangkasna keleng ateNdu. Janah ajari kami makeken pemere Tuhan si tetap maler bas geluh kami. Pengasup kami guna jadi pancur keleng ate Tuhan. Bujur Bapa, ertoto kami nandangi anak-anakNdu si enggo neken persembahen persepuluhan, persembahen ucapan syukur, janji iman bage pe persembahen kerja rani. Pasu-pasu kegeluhenna Tuhan, tambah-tambahi rejeki, ras tambah-tambahi kengasupen, guna jadi pancur keleng ate Tuhan. I bas paksa enda Tuhan ertoto kami nandangi keluarga Bapa Desranda Sinuraya. I ja orang tua nande si nikelengi Iting Desranda, enggo leben nadingken kami. Tek kami i bas perdalanen ku kuta wari enda, sebab rencana i Singgamanik ikuburken kekelengen kami enda, alah pengarak-ngarak Tuhan, kena erdalan alu mehuli. Janah Tuhan mereken gegeh, mereken pengapul si tuhu-tuhu man keluarga si tadingken. Bage pe ertoto kami nandangi anak kami Kerara beru Pandia, si genduari sangana irawat i Rumah Sakit Suyoto Bintaro. Tek kami bas pengkawali Tuhan, alah tindaken medis si ialoken anak kami, lampas malem pinakit anak kami enda. Bage pe ertoto kami nandangi kekelengenNdu turang senina kami, si sangana i bas pemulihen kesehatan, Nande Junake Ginting, Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Sambat Surbakti, ras naras kami Bapa Rifael Ginting. I bas kuasa keleng ate Tuhan, si petetap ukur, bagi nindu man Josua la pernah tadingkenndu, tek kami, I bas pemulihen enda pe keleng ate pengkawali Tuhan serta man turang senina kami enda. Semaka teneng tendi salang pusuh ndalani proses pemulihen, lit kemalemen ate, ada pengharapan, ada semangat dalam kuasa Tuhan. Malem pinakit bas daging kula kekelengen kami enda. Tuhan, i bas keriahen ukur kami, dalam rangka mperingeti ulang tahun Permata GBKP i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Runggun Cengkareng, kari berngi irencanaken ilakoken PA gabungen Permata Moria Mamre Saitun. Tuhan si masu-masu. Alu kuasa Tuhan tuhu-tuhu teridah kinirsadan kami. Uga kami numpak-numpak natang-natang permata kami. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan. Khusus ertoto kami nandangi anak kami Permata. Subuk si sekolah denga bage pe si enggo kuliah, bage pe si enggo erdahin. Mari jaga kawali anak kami enda. Tandaina bana. Itehna tujunna nggeluh. Itehna uga belinna keleng ate Tuhan. Semaka tuhu-tuhu si mehuli si ngena ate Tuhan si lakoken anak kami enda. Tutus ia i bas persekolahenna, tutus ia i bas perdahinna Tuhan, tutus ia i bas perkuliahenna. Dia tidak menyia-nyiakan masa mudanya. Masa muda, masa untuk menyatakan kasih Tuhan. Jaga kawali anak-anak kami Permata, rikut me anak-anak kami KKR. Ajari kami orang tua jadi teladan man anak-anak kami enda, i bas kami erkiniteken man Tuhan. Ras i bas kami neken kekelengen. Alu bage anak-anak kami enda pe lakokenna si ngena ate Tuhan. Terpuji gelar Tuhan, ras anak kami jadi pancur keleng ate Tuhan. Ertoto pe kami Tuhan kerna kebaktin anak kami KKR melalui Zoom, Tuhan si masu-masu. Alu kuasa Kesah Si Badia tek kami. Tetap lit kemalem ate keriahen ukur anak kami, i bas muji Tuhan ras ngaloken kataNdu. Pasu-pasu pelayan KKR si ngelai Tuhan i bas wari enda. Terpuji termulia gelarNdu. Ertoto kami kerna pelaksanaan PJJ bage pe PA kategorial. I bas pengkawali Tuhan, erdalan kerina alu mehuli, erkiah-kiah kami ikut muat bagin, sebab e salah sada dalanna kami ngingetken diri kami. Maka kami enda tinepa Dibata, si jadiken Dibata guna ngelakoken si mehuli. Salah sadana hadir kami bas PJJ. Sebab kehadiran kami membawa keriahen ukur i bas persadan kami, i bas sektor-sektor bage pe kategorial kami. Ertoto kami nandangi turang senina kami si berulang tahun kelahiran bage pe perjabun. Ikawali, iarak-arak Tuhan. Bagi gejapkenna pengkawali Tuhan bas kegeluhenna, tek ia. Bas ia ndalani kegeluhenna wari-wari si reh enda, Dibata sekawalna. Janah berekenna dirina jadi pancur keleng ate Tuhan. Bapa si ni Surga, pasu-pasu serayanNdu, pendeta, pertua diaken, pertua diaken emeritus, bage pe pengurus PJJ, pengurus kategorial, pelayan KKR, tim multimedia, tim singer ras organis, ras tim-tim si lit bas gerejaNdu GBKP Runggun Cengkareng. BerekenNdu keriahen ukur man kami, sada arih sada ukur, ergiah-giah ngelai Tuhan. Malem ate kami, ipaatanken Tuhan kami ngelai Kam, Bapa. Arah kami tangkas sedah keleng ate Tuhan. Bapa, pasu-pasu ngawan ni perpulungenndu. Jaga kawali ngawan ni perpulungenndu, Tuhan, bagi ikatakenndu man Josua. Petetap ukur, pasu-pasu pendahin, pasu-pasu usaha. Ras alu kuasa Tuhan, berendu Kesah Kinirsadan, sada arih sada ukur i tengah-tengah jabu, semaka tetap erpaguhna kinirsadan bas jabu-jabu. Malem atena erdibataken Kam, simpar pasu-pasu Tuhan. Mejuah-juah kerina ngawan ni perpulungenndu, si mengikuti ibadah enda, bage pe si la mengikuti. Keleng ate Tuhan simpar ras maler ku kegeluhen ngawan ni perpulungenndu. Ertoto kami nandangi bangsa ras negara kami. Jaga kawali bangsa ras negara kami, Tuhan. Pasu-pasu pemerintahan kami, baik pemerintah pusat bage pe daerah. Pasu-pasu aparat keamanan, tenaga kesehatan, ras masyarakat Indonesia. Sada arih sada ukur kami, Tuhan. Bersama Tuhan kami percaya kami bisa lalui pandemi ini. Kami bisa memutuskan penyebaran virus COVID-19. Ras pedauh sura-sura kalak si atena ngerontangi bangsa kami. Pedauh ukur kalak si ilat si atena ngerontangi kinirsadan bangsa kami. Bersama Tuhan tetap terjaga kesatuan negara Republik Indonesia yang berbhinneka tunggal ika. Ajari kami anak-anakNdu banci jadi kemalemen ate i tengah-tengah bangsa kami Indonesia. Bujur Bapa si ni Surga, pasu-pasu kami kerina si ngelai i bas kebaktin Minggu wari enda. Tambah-tambahi gegeh man kami, tambah-tambahi kengasupen, alu dem keriahen ukur ras kiniteruken ukur. Ilai kami Kam, guna kemulian gelarNdu. Bujur Bapa, enda me pertoton persembahan kami ras syafaat kami. Endesken kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipeseh perpadanenta man Dibata. Dibata ndilo rudang-rudang gereja jadi temanNa ndahiken dahin si mehuli. Kuga dage ninta? Aku erpadan makeken geluhku tudu ras sura-sura Dibata, jadi usihen ras maba kemalemen ate man sekelewet kami. Enggo ibereken Dibata rudang-rudang gereja man banta jadi erta i tengah-tengah kegeluhen gerejana guna ndalanken si ngena ate Dibata. Uga dage ninta? Aku erpadan ngergaken ras megiken isi pusuh rudang-rudang gerejandu, dingen jemba ia ikut muat bagin i bas ndahiken dahin gerejandu. Guna mpeteguhi perpadanta man Dibata, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 307 bait 1, 2, ras 3. O Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Kumbalbal meratah aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku, senang tuhu. Kelengndu tetap maler man bangku, Kam me Tuhanku, permakanku. Iteguhndu kempak lau si maler, ibahanndu ateku enggo malem, e maka tedeh ate tendingku, kempak kegeluhen si sikapkenndu. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku, senang tuhu. Kelengndu tetap maler man bangku, Kam me Tuhanku, permakanku. Aku bas tebung si gelap, arapenku man Tuhan e tetap, lanai mbiar ndalani geluh e, sabap Tuhan e temanku jine. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku, senang tuhu. Kelengndu tetap maler man bangku, Kam me Tuhanku, permakanku. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bengketilah kegeluhenndu, janah jadi usihen kam ku sekelewetndu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Perpulungen Tuhan, kebaktinta enggo dung. Mari sipakeken waktuta kentisik guna saat teduh, saat teduh sibenaken. Saat teduh enggo dung, perpulungen alu mehamat enggo banci kam kundul kerina. Terpuji gelar Tuhan, ibadahta secara live streaming i bas wari enda enggo banci sidungi ras bage pe enggo erdalan alu mehuli. Kami i bas gelar runggun ngataken bujur man banta kerina si enggo ngelai i bas wari enda, man bandu pendeta kami, Pendeta Asnila Beru Tarigan, si enggo nehken Kata Dibata man banta kerina. Tuhan si masu-masu kataNa, ras bage pe si aminken gelah banci sidalanken i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Bage pe man pertua diaken si mewakili i bas wari enda BPMR, bage pe man bandu song leader, organis, bage pe tim IT, terpuji gelar Tuhan arah pelayanenta i bas wari enda, tetap semangat i bas ngelai gerejana. Bage pe ikataken kami bujur man bandu kerina perpulungen, i ja pe kam ringan i bas paksa enda, si enggo ngikuti kebaktian enda. Tuhan si masu-masu kam kerina. Minggu si reh tetap kita ibadah secara live streaming, si ielai pendetanta, Pendeta Picardo Ginting, ras pertua diaken sektor Jerusalem. Pandemi COVID-19 lenga berakhir, e maka tetap sipake protokol kesehatan. Bagenda me tambahen momo man banta kerina, sekali nari ikataken kami, selamat wari Minggu, ras Salom. Diberi kuasa dari Raja Mulia, menaklukkan musuh di bawah kakiku. Kupakai kuasa dari Raja Mulia. Bila Allah ada bersamaku, siapa jadi lawanku? Sungguh besar Kau, Tuhanku, Engkau perisai hidupku. Ku berdiri dengan iman, iman dalam Yesus Tuhan. Kau yang memberi kemenangan, ku bersorak merayakan. Terpujilah Engkau, Raja segala raja. Sungguh besar Kau, Tuhanku, Engkau perisai hidupku. Ku berdiri dengan iman, iman dalam Yesus Tuhan. Kau yang memberi kemenangan, ku bersorak merayakan. Terpujilah Engkau, Raja segala raja. Terpujilah. Engkau Raja segala raja.